Ахуыр-хъомыладон процессы егъау бынат ахсы райгуырӕн бӕстӕйы алӕмӕттон къуымтӕ басгарын, рагзамантӕй нырмӕ сын сӕ историон зонӕнтӕ сахуыр кӕнын, нӕ адӕмы монон хицӕндзинӕдтӕ иннӕ адӕмтимӕ абаргӕ бафиппайын. Дзауы районы Чеселгомы ӕрдхӕроны бӕстӕ ӕнцой нӕ дӕтты иу адӕймагӕн дӕр иу хатт чи бафты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ районы ахуырады методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ Садекъан Тыбылты Ингӕйы разамындӕй фӕбалц сты Чеселгоммӕ. Дард фӕндаг фиппайгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Фӕсивӕд хъазгӕ, заргӕ фӕхӕццӕ сты бынатмӕ. Балцы райдианы ӕртӕ цырагъ ӕмӕ сыгъдӕг хъуыдытимӕ сӕхи бафӕдзӕхстой Хуыцау ӕмӕ Иры уӕларвон зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕн. Коммӕ бахизӕны цы рагон кувӕндон ис, уым Хуссары дзуары. Кувӕндонмӕ бӕлцӕтты хӕццӕ кӕны 774 асины къӕпхӕны. Алкӕй бон нӕ бацис иугъӕдон цыдӕй сыл схизын, фӕлӕ фӕстӕ ничи фӕлӕууыд. Кӕронмӕ бакодтой сӕ фӕндаг. Ахӕм рӕсугъд бынаты рабадтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, фӕлӕ быхӕлттӕ. Университеты ахуыргӕнджытӕ балцы рӕстӕджы бӕстон зонгӕ кодтой фӕсивӕды комы хицӕндзинӕдтимӕ иннӕ кӕмттимӕ абаргӕ. Ӕрдзырдтой рагфыдӕлты ӕвадат, фӕлӕ уыимӕ иумӕ ӕгъдау, намыс ӕмӕ кадӕй ӕххӕст цардыл. Изӕрмилтӕ кодта, фӕлӕ фӕрнӕйдзаг комӕй йӕ къах никӕй хаста. Арты алыварс дарддӕр кодтой сӕ ныхас. Абон ӕрдзы хъӕбысы Чеселты аргъуаны экскурсийӕ ракодтой нӕ деканатӕй. Тынг рӕсугъд дзы уыдис. Нӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвыстам, ног зонындзинӕдтӕ дӕр райстам. Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын Инга Даниловнайӕн. Инга Даниловна, тынг бирӕ уӕ уарзӕм! Бонтӕ цӕудзысты, фӕлӕ студентон бонты райсгӕ зонӕнтӕ кӕддӕриддӕр уыдзысты фӕсивӕды зӕрдыл, кӕдӕмдӕриддӕр сӕм ахӕсса сӕ цардвӕндаг. Ныр та уал нӕ радон фембӕлдмӕ, Иры рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу.